Kjo është gjendja pas përmbytjeve në lagjen prej Lepska të Kërqovës. Banorët janë të brengosur, ata po pastrojnë shtëpitë e tyre të cilat janë të mbushura me ujë pasi lumi i Zajazit i cili kalon rreth lagjes ka dalë nga shtrati. A keni shpëtu barem diçka prej shtëpisë? Ashtë diçka. Što është më qef? Si do ja bani, ku do shkon? Ku qkull, preko Rafazike, tam pasot një ditë. Situacija znači u Zegde, znači gledate se така е sve подводно. А kada je Некој по фамилијата, некој поли, некој на улица. Ако малолетно дете имало едногодишно дете, ќе ми се удаже, а треба проверувате ако се одавно, значи дете ќе ми се погинеше. Значи треба да мене да ми се помага многу. Верувајте ако. Një pjesë e banorëve gjatë mbrëmjes së dieshme dhe sot janë evakuuar dhe janë vendosur në sallën sportive Ivan Idoll. Да, излезе, се крена. Да, се крена цела. Сега дојдевме тука помош да ми да. Нешто станови да ми да, згради, да ми да помош, нешто. Да се живи. 30 години су пала можда 10 пати. 10 пати ова. Кај што влагат вода и то ова и ја пак велам не може то дошт само. Ја веројатно е зеро непуштено. Она за јас синојка се сите замина и ја остане. Тоа дојде водата за 5 секунди. Ујти нон-стоп. Нон-стоп ујти бите. Канализацијска. Е бој канализацијене. E bëj prej ujtin. Ujtin e hynim rena. Kryetari i Komunës së Kërqovës Aleksandr Jovanovski tha se janë duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshme për t'i ndihmuar këta banorë. Во моментов како што гледам и во текот на вчерашниот ден падна огромна количина на дожд која за жал предизвика огромни штети, особено на овие граѓани што се тука. Потполно им се уништени домовите, се е поплавено, таму немаме дури ни пристап. Вчера през целиот ден противпожарните единици, јавното комунално предпријатие, па и општествено одговорни фирми, некои помагаа со машинерија да се исчисти дел од коритото на река, меѓутоа за жал големо количество на вода е така да постои огромен ризик и од оштетување на машините, па и предизвикување поголема несреќа. Формиравме кризен штаб, со тој кризен штаб одлучивме времено да ги сместиме тие најзагрозените што немаат каде да се сместат во оваа спортска сала. Në vendin e ngjarjes është edhe Kryqi i Kuq. Kemi të evakuar 100 persona. Ne si Kryqi i Kuq siguroam ndihmën bazë elementare, do të thonë ushqim, mjete higjienike, ujë, dyshek dhe batanie. Kemi siguruar edhe mëngjesin, darkën, edhe tash për momentin presim në çdo moment të vinë ndihmë humanitare nga Kryqi i Kuq e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Përmbytje ka edhe në zona tjera të Kërqovës, ndërsa më i prekur është stadiumi Vllazërimit i cili ndodhet po afër kësaj lagje.